Yang ketiga, kata Allah, kok iyo angkau lahia ka dunia manyambah ambo patang pagi, siang jo malam, siapa jodohmu? Ah, jodoh awak lo nantuan. Oi, nah. Awak lo nantuan tu. Nan awak pakai kini tu pilihan awak saisuak tu. Sampai kini. Jadi, nan awak pakai kini tu, ina-ina, baiak ina-ina punyo suami, apak-apak punyo istri, yang sadang kito jalani kini, walaupun kadang-kadang ndak basuo nan di ati. Kadang-kadang kan tu, lai dapek nan di ati, tapi ndak bisa bakandak ati. Dapek nan bakandak ati, tapi ndak nan di ati doh. Nan duo macam ko takkan pernah bersatu ko, ina. Anyo mamak, supayo awak jan kecewa apo yang telah kito jalani. Pulangan piluru ka sarangnyo, balian pinang ka tampuaknyo, pulangan siriah ka garangnyo. Takalo roh awak basatu jo tubuah awak, kitolah manantukan jodoh kito. Pilihan awak manga awak kecewa. Nah, akak kan manyasa nah. Deh, manyasa nah den. Pantun. Sajak uda pulang ka rumah ko, ndak calah jo nan babuek tu. Ha? Alah, manyasa lo. Tibo di uda nyo manyasa lo. Aden nan labiah manyasa nan di kau. Sajak den pulang ka rumah kau, enak punah nah den. Jadi, baa lai, akhianyo batandiang manyasa lai. Kalau lah batandiang manyasa, mak, suami lah manyasal punyo istri, istri lah manyasal punyo suami, kecewa ati babaliak, mak. Yang pado akhirnyo tidak akan dapat, yaitunyo kebahagiaan lai lah. Alai, bacakak tiok sabanta, masalah ketek jadi gadang, masalah gadang dipadang-gadangan, sahinggonyo heboh di ateh rumah bakapanjangan. Kadang-kadang ibu bapak, piriang pacah, piriang malayang, nan uda waang. Alah uda di bawah. Jadi, kalau kito pulangan kaji ko ka nan sabanta ko, kito takkan pernah manyesal apo yang sudah kito jalani. Sudah tu nan kaampek. Nan kaampek ditawarkan, kok iyo angkau lahia ka dunia manyambah ambo patang pagi, siang jo malam, bahagia atau sengsara? Ko nan kaampek ko. Ado milih, ya Allah, di ambo bahagia. Bahagia taruih, eh. Sajak mulai balia barakah sampai angok lapeh dari tubuah, mak, bahagia taruih. Walaupun iduiknyo bansaik, tapi nyo ndak pernah sengsara doh. Nan bahagia bukan dek pitih banyak. Nan bahagia bukan di rumah yang bertingkat. Nan bahagia bukan dek bacukuik iduik. Tapi di ma lataknyo kebahagiaan itu? Akolah kito yang marasakan. Kadang urang kecek amak-amak, urang kayo tu bahagia iduiknyo, den tahu lai. Oh, urang baoto 300 otonyo balirik, mak, bahagia ko inyo, alun tahu lai. Dibalikin dari itu, mak-mak, walaupun iduiknyo kini ko susah di tangah kampuang, menderitakah dia? Belum tentu lagi. Banyak urang padusi, ibu bapak-bapak, di rumah tingkek batigo, aia mato jatuah badarai. Apo yang tak ada baginyo? Aminyo banyak, otonyo sambuah, rumah batingkek tigo. Tapi kadang kala seorang istri, seorang wanita, tiok sabanta mengalirkan air mata. Walaupun tingga di rumah tingkek tigo, tapi bagai tingga di dalam narako rasonyo. Tapi, ibu bapak-bapak, banyak lo seorang wanita yang tinggal di gubuk tua. Ndak pernah air mato jatuah badarai. Bahagia, batanang-tanang se. Rukun mandamai nyo. Ako nan kebahagiaan ko tadi. Iyo, Bu? Tingkek tigo na umah ina, spring bed awak harago 5 juta. Tapi lalok raso di panyamuran, apolah ka gunonyo. Banyak urang padusi bantuak tu mah. Rasa tidur di kasua tu. Ah, tu ah. Lah di ateh spring bed mangko tak lalok. Di ateh keramik ndak balapiak, bagaguah lalok, eh. Wah, kebahagiaan itu ibu bapak memang ndak bisa diukur dengan uang. Kenapa? Ketika orang ko mamilih bahagia, nyo bahagia taruih nyo. Dan ketika orang tu mamilih sengsara, di ambo sengsaro lah tu nan lah, sengsaro taruih nyo. Sengsaro taruih. Hijrah ko mak, ko dari alam arwah ka alam rahim. Dari alam rahim, kito hijrah ka dunia. Roh dulunyo disatukan di tubuah dalam paruik. Sampai ka dunia, mak, masih bersatu nyawo jo tubuah awak. Yang salasai kito hijrah, mak, mak, di dunia, Allah pisahkan lo baliak tubuah jo nyawo awak. Bu, dulu roh cienyo diciekan dalam paruik induak. Ko nyo kini ko, ha. Sampai taluncur ka dunia. Ah, sudah ko Allah pisahkan pulo ko ina-ina nan tubuah awak ko jo roh awak. Mati namo, eh. Ah, setelah itu, bah, setelah nyo pisahkan tubuah jo roh, roh jo tubuah, sudah tu nyo satu lo baliak. Satu buat salama-lamanyo lai. Di ma tu? Ketiko kito lah masuak ka alam barzah, alam kubur, Allah satukan kembali batang tubuah awak jo nyawo awak. Itu takkan pernah berpisah-pisah lai tu. Salamo-lamonyo, abadan, abadan mukhalidan. Indak akan pernah Allah pisahkan lagi antaro nyawo jo tubuah awak ko. Salamo-lamonyo akan tetap bersatu. Kok tipak kito masuak narako, iyolah diazab kito narako buek salamo-lamonyo. Kok tipak kito masuak sarugo, mak, yo bahagialah kito salamo-lamonyo. Sanang awak salamo-lamonyo. Akolah parjalanan hijrah awak. Mudah-mudahan hijrah kito ko, hijrah yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Allah, kok maknyo sepi dalam kesendiriannyo. Ah, karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat Jamal dan sifat Jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun. Kudrat dan iradat ko balago. Diambiaklah ibu apak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah. Supayo nak tantu dek awak sia nan kito nan sabananyo. Lah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sabuah batu, Pak, Bu. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ceramah agamo ambo mulai. Labiah dahulu, ibu-ibu, bapak-bapak, dari lubuak ati yang paling dalam, ambo mohon maaf kabake kito basamo, sakironyo nanti dalam pangajian, tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, yang indak manampekkan suatu pado tampeknyo, labiah dahulu ambo mohon maaf kabake kito basamo. Baa di ibu-ibu jo apak-apak, lai maaf ambo, bah? Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insya Allah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, Barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Pado malam kini, ibu bapak-bapak, pangajian yang akan ambo sampaikan, yaitunyo tentang hijrah. Karano di bulan Muharram ko, ibu bapak, terjadinyo hijrah. Apa yang dikatakan hijrah? Yaitunyo perpindahan dari suatu tampek kepada tempat yang lain. Seluruh manusia itu adalah hijrah. Di nan kito-kito manusia ko, ibu bapak, hijrah keseluruhannyo. Dari ma awak hijrah? Dahulu kala, ibu-ibu, bapak-bapak, kito ko dari Allah. Iyo ndak? Iyo dari Allah awak kasadonyo. Iyo. Karano dari Allah, kini sadang jo Allah, dan sasudah iko akan menemui Allah. Kalau pertanyaan, min aina, yo nak, dari mana, aina, sedang di mana, ila aina, dan mau ke mana. Jadi, ibu bapak-bapak, dari ma, sadang di ma, dan mau ka ma awak. Yaitunyo kito dahulunyo dari Allah. Di nan alam nyato ko, ibu-ibu, bapak-bapak, dulu ndak ado nah. Mangkonyo ado dalam filsafat atau kata-kata mutiara orang-orang sufi, a bunyi kata mutiaranyo, yang sebenarnya yang ada ini tidak pernah ada. Yang ada itu hanyalah yang tiada. A maksudnyo, ibu bapak-bapak? Nan sabananyo nan ado ko tak pernah ado doh. Yang ado itu hanyalah yang tiado. Lai paham amat? Sia urang yang bisa memahami tu? Yang ada ini tidak pernah ada, yang ada itu hanyalah yang tiada. Di nan awak ko ndak pernah ado doh, ibu bapak-bapak. Yang ado itu hanyalah yang tiada. Sia yang tiada? Adalah Allah Subhanahu Ta'ala. Jadi, ibu bapak-bapak, dahulu ambo caliak dalam kitab tasawuf, Allah ko nyo sorang nyo dulunyo. Yang wajibul wujud, yang wajib adanya Allah. Qiyamuhu binafsihi, berdiri dengan sendirinya. Jadi, nan Allah ko nyo berdiri sendiri, indak ado tukang bueknyo. Mangko maso itulah, ibu-ibu, bapak-bapak, dalam kesepian dan kesendiriannya Allah, maka Allah itu berkata-kata sendiri. Ah, kato-kato Allah dalam kesendiriannyo, Pak, Bu. Baco dalam kitab tasawuf. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntu kunzan mukhfiya, fa ahbabtu li an u'rafa, fa khalaqtul makhluqa li an arafani. Tu kecek Allah dalam kesendiriannya. Apa suaranyo? Adalah aku, kata Allah, pembendaharaan yang tersembunyi. Aku paling suka diingat. Maka aku ciptakanlah makhluk gunanya untuk mengingat aku. Di sikolah Allah ko pengen nyo ka diingek. Dalam kesendiriannyo, ibu-ibu, bapak-bapak, sepi rasonyo. Maka Allah pengen ado nan tukang ingeknyo. Mangko dalam kajian tasawuf atau kajian tuo, adapun Allah sabalun banamo Allah, yaitunya yang bernama Zatul Buhti, artinya zat samato-mato. Dio yang bersifat, Dio yang berfi'il, Diolah yang berkelakuan. Jadi, ibu bapak-bapak, setelah Allah berkata, "Kuntu kanzan makhfiya fa ahbabtu li an u'rafa, fa khalaqtul makhluqa li an ya'rifani," mangko berdompaklah sifat jalal dan sifat jamal. Sarato mangato Allah akan kalimah kun, adolah angkau, fayakun, mangko ado iyo suatu pekerjaan. Jadi, kalau Allah ko pengen mambuek sesuatu, Pak, Bu, a ucapannyo? Kun. A baso awaknyo, adolah angkau. Fayakun, maka adolah iyo pekerjaan. A nan dibuek dek Allah dulu? Bu. Oi, nah. A yang dibuek dek Allah saisuak pado awalnyo, yaitunyo kudrat dan iradat yang balago-lago, baradu-radu, berdompak sifat jamal jo sifat jalal, mangko bekas geseran kudrat dan iradat melahirkan sebuah cahaya. Itu yang dinamakan Nur Allah sama dengan Nur Muhammad. Asa sakalian alam. Jadi, nan Nur Allah ko atau Nur Muhammad, iko adalah makhluk pertama yang Allah ciptakan. Mangkonyo Nabi pernah mengatakan dalam sebuah hadis, nan kato beliau, "Ana min nurillah wa alam minni." Aku daripada nur Allah dan alam daripada aku. Jadi, nan Nur Muhammad ko, ibu-ibu, bapak-bapak, adalah dari Allah. Kemudian, alam yang nyato daripado Nur Muhammad asa kajadiannyo. Ko kaji kito tinggi, Bu? Ko kaji anda tahu? Lai ngarati awak? Lai mangarati ni, nah, jo apak-apak? Ako nan kaji, ibu-ibu, bapak-bapak, kajian yang mangana diri namonyo. Mangana diri ko adalah semenjak kito dijadikan Allah, semenjak Nur Allah sama dengan Nur Muhammad, awak kaji. Bukan mangaji sadang bak kini, tapi jauah sabalun iko, ibu-ibu, bapak-bapak, antah ribuan tahun yang sudah berlalu. Ikolah yang Allah ciptakan makhluk pertama, Nur Allah atau Nur Muhammad. Mangko di sikolah pijo mulai tumbuahnyo, bak kato urang Minangkabau, siriah sahalai jadi saparak. Bu, siriah sahalai jadi saparak. Dari Baliaulah mangkonyo Allah ciptakan sagalo nan ado ko. Kalau tukang salawat tu lah makna dendang dia tu. Wahai sahabat, tolan saudaro, o adiak dan kakak, ayah jo bundo, pandanglah buah di dalam bijo, o kanalah diri siapo nan punyo, di mano bana asal usulnyo, o di mano pulo tampuak tangkainyo. Kato Mak Rusi, tuanku kito, samaso lai alun babagai rupo, alun lai ado samak-samak to, o limbago Adam alun bertompo. Lai balun beribu, lai balun berbapo, balun basarugo, lah balun banarako. Oh Nur Muhammad, di dalam ilmunyo, di situ bijo mulo kambangnyo. Oh bijo nan satu, dari situ asalnyo. Jikok dipandang, indahlah barupo, oh jikok diawai, indahlah taraso. Akonyo yang Nur Muhammad, asa sakalian alam. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, balo awak nan banyak ko mangkonyo terjadi. Ketika Allah memandang kepada Nur Muhammad dengan pandangan penuh kasih dan sayang, sahinggonyo Nur Muhammad merasa malu. Dek saking malunyo Nur Muhammad, ibu bapak, kalua keringat di sekujur batang tubuahnyo. Sajak di kapalo sampai ka ampu kaki, Pak, Bu, panuah dengan keringat. Dan setiap tetesan keringat Nur Muhammad, itulah yang menjadi sagalo nan ado ko tadi. Terjadinyo langit dan bumi, terjadinyo sorga dan neraka, Lauh, kalam, aras, kursi, malaikat, iblis, jin, manusia, binatang ternak, semuanya terjadi adalah tetesan keringat daripado Nur Muhammad. Cuman kalau sahabat nan barampek, itu adalah tetesan keringat pungguang Nur Muhammad. Dari kapalo ka ateh ko, ibu-ibu, bapak-bapak, itulah orang-orang yang baik-baik di permukaan bumi. Sikolah ibu bapak, asa kito saisuaknyo. Di sikolah awak pado awalnyo. Manga karajo kito di maso itu, Pak, Bu? Yang bernama di alam arwah. Kito hanyo beribadah. Kito hanyo mengagungkan kebesaran Allah. Ndak ado kito nan mada, ndak ado kito nan karengkang. Kito patuh dan taat ketika itu kepada Allah. Iyo, Bu. Jadi, dahulunyo, Pak, Bu, roh awak dulu. Lah ado sadonyo di alam arwah, seluruh apa yang terjadi yang akan Allah luncurkan ke permukaan bumi. Di alam arwah ko, ibu-ibu, bapak-bapak, kito hijrah kepada alam rahim. Di alam rahim, ibu-ibu, bapak-bapak, dikarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karangko tubuah. Nan roh kito di alam arwah lah sudah diciptakan Allah. Batang tubuah awak yang Allah jadikan dari tetesan air yang sangat hina, yaitunyo air mani seorang ibu dan seorang bapak. Mangkonyo dalam hadis Nabi, ibu-ibu, bapak-bapak, kejadian organ tubuh manusia nan kasa ko, api, angin, aia, tanah, bulu, kulik, darah, dagiang, jantuang, ampadu, rabu, buah pungguang. Di siko talataknyo, Pak, Bu, dipandang inyo barupo, diawai inyo taraso. Hebatnyo Allah, ibu-ibu, bapak-bapak. Di dalam ruangan yang sangat sempit, yang sangat gelap gulita, bisa Allah ciptakan seorang manusia hanya dengan tetesan air yang sangat hina. Mangkonyo dalam kajian Datuak Parapatiah nan Sabatang, takalo tuga diantakkan bajuta bibik nan taserak, hanyo ciek nan ka tumbuah, salabiahnyo ka jadi sampah. Mangko tajadilah cakak babanyak, parang basosoh, samo bakaja di dinding rahim. Mangko takalo nan manang lah manyatu, jadilah inyo embrio, janin nan ka baka dilahiakan. 9 bulan badan bakuruang, balenong mancari pintu. Ako lah ibu-ibu, apak-apak, proses organ tubuh kito nan kasa ko. 40 ari, aia samato-mato. Ditambah 40 ari lai, yang air berubah manjadi darah. Ditambah 40 ari lai, nan darah berubah manjadi dagiang. Setelah dagiang, ibu-ibu, apak-apak, baru Allah kasih panca indra. Diagiah mato, diagiah iduang, diagiah muncuang, diagiah talingo, diagiah tangan, diagiah kaki. Tu namonyo panca indra namonyo. Rancak lo susunnyo, Mak, Bu. Iyo ndak? Kok mato rancak latak di tanalah. Sejajar. Kok seandainyo baginjai lah mato manusia ko, lataknyo baa lah ka bantuaknyo. Iyo, Bu? Kok nan iduang ka bawah lubang dubiak tu nan lah. Seandainyo ka ateh lubangnyo, mamak baka. Iyo ndak? Ujan ari balaka. Ha, ko Allah ko nyo jago, Mak. Sabalun ka diluncurkan ka ateh dunia, ibu apak, Allah proses yang tidak akan mambuek manusia ko nanti susah. Iyo, Bu. Ko kaji, ko nan man arafa nafsahu, nan mangana diri, ko kaji ni ko. Talingo ancak lo letoi-letoi. Ina. Ko seandainyo kareh cuko kaco lo lah talingo awak ko, ah. Lah bara lo banta abih samalam. Lalok cabiak banta tigo. Iko tu sabanta mari banta mani ina pada manjang ni. Baru samalam cabiak duo. Gigi dibikin oleh Allah, Mak. Pado awalnyo tumbuah, kemudian ado batasan, terakhirnyo, indak adonyo panjang-panjang lai dah. Alah, ratuih panjangnyo, ndak amuah Allah mamanjangkan lai dah. Sampai awak mati, gigi awak sapanjang tu je nyo. Seandainyo Allah, mamak jo apak-apak, dipanjang lo gigi awak ko, balo kaka, ndak? Kok katinyo tambah panjang yo. Kok ka bawahnyo tambah maulua yo. Ah, tu pakai garaji muanyo. Ah, untuak mangareknyo. Gigi kareh ko. Sedangkan talakaknyo senek ngilu alau rabi. Jadi Allah jaga mamak jo apak-apak jan taseso awak bisuak. Iyo, Bu. Kok tangan awak Giginyo insi di tu nah lah. Ha, banyak insi, ha. Banyak insinyo, ha. Ha. Seandainyo tarang lo cuko kayu luruih, mak, balo lah kaka. Ha, jadi, ibu bapak-bapak, ko adalah Allah pintarnyo menciptakan karangko tubuah manusia, dima dibuek oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di ruangan yang sangat sampik. Ah, kiro-kiro sia lo bisa ka mancontoh karajo tu nan lah ko? Ndak ka bisa doh. Awak di ruang nan lapang jo ndak bisa ambiak kokoa deh. Ah, tu nan lah mak di ruang nan paliang sampik, rahim saurang ibu baranah kagadang ni. Ah, di sinan lah ibu bapak dikarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alah sampurno, Bilangannyo, Pak, Bu, ampek kali tigo, 40 ari kali tigo, manjadi 120 ari lamonyo. Ah, baru roh awak nan saisuak, Mak, di alam arwah, yang hanya beribadah kepada Allah, yang hanya membesarkan nama Allah, mengagungkan kebesaran Allah, Baru ibu bapak diluncurkan, awak hijrah roh awak ko, Mak, kapado alam rahim. Karano karangko tubuah kito lah 100% sudah, baru ka ditiupkan roh ka dalamnyo lai. Cuman Allah ko, Bu, takalo roh ka ditiupkan, Roh ko ditanyo dek Allah. Satiok awak tu, a yang ditanyo oleh Allah, seandainyo ambo persatukan antaro roh dengan jasad Anda. A tujuan Anda lahia ka dunia? Hanya satu pertanyaan. Kok ambo persatukanlah tubuah jo nyawa angkau, ah. A tujuan lahia ka dunia nanti? Dua penjawaban manusia ketika itu. Rohnya yang menjawab. Ado yang menjawab, "Ya Allah, ya Rahman, ambo setelah bersatu tubuah jo nyawo ambo, ambo taluncua ka ateh dunia. Tibo di dunia, ya Allah, ambo ka maikuik suruah mantian tagah. Sumbayang limo kali sahari samalam, puaso di bulan Ramadan, mambaco Quran, mangaluan zakat, kok nyampang tabukak pintu razaki, naiak haji ka Makkahtul Mukarramah. Sagalo larangan Angkau, ya Allah, ambo antian. Sagalo yang Angkau suruah, ya Allah, ambo karajoan." Diulang dek Allah baliak tekanan pertanyaan. "Iyo bana tu?" "Iyo." "Kalau iyo betul Anda turun ke permukaan bumi untuk menyembah ambo patang pagi, siang jo malam, maka Allah tawarkan empat perkara. Tawaran dan kito yang menentukan." Kan aneh lah tu. Ni ado tawaran dari Allah, tapi kito yang mamiliah. Ado empat tawaran. Yang partamo nan kato Allah, "Kok iyo ka maikuik suruah mantian tagah lahia ka dunia, bara umur ka ambo agiah." Di siko manusia bagai macamlah permintaan, Bu. Ado yang maminta umur, "Ya Allah, ambo 50 tahun sajolah. Ya Allah, ambo 63 tahun. Ya Allah, ambo 100 tahun. Ya Allah, ambo 300 tahun." Jutaan manusia, Mak, nan ka lahia ka dunia, satiok manusia tu umurnyo tidak ada yang sama. Dak ado nan samo doh. Samo bilangan tahun, tapi ari batikai beko tu. Iyo, Bu? Ko nyo Ina ko dulu lah mintak umua dulu ko. Boga satuih. Gaek-gaek, alunyo mati lah, ya. Yo, panjang ka timbo ko. Ina ambo ko, ha. Yo ndak, Bu? Ah, sudah tu nan kaduo, kato Allah, "Kok iyo angkau lahia ka dunia, ka maikuik suruah mantian tagah patuah ka ambo patang pagi, siang jo malam, bara rezeki ka ambo agiah." Ah, razaki ko awak lo nan manentuan. Ya Allah, ya Rahman, di ambo gak 200 juta lah. Ya Allah, di ambo 1 miliar. Ya Allah, ambo 3 triliun. Tu bagai macam lo lah juta lo manusia nan ka lahia ka dunia, Mak. Razaki lah sudah ditentukan. Bilo, takalo roh akan masuk ka dalam tubuh, di siko razaki kito lah ditentukan, ibu-ibu, bapak-bapak. Mangkonyo awak ndak risau bana jo razaki dah. Iyo, Bu. Kadang-kadang awak mau mangecek ko ibu-ibu, uni-uni, kakak-kakak, kasadonyo kito yang hadir, yang lah dijamin oleh Allah, itu nan awak pikian. Ah, yang dijamin oleh Allah, razaki lah ditentukan. Sabalum roh awak ditiupkan ka tubuah awak ko, Mak, razaki awak lah ditentukan Allah, lah dikapir oleh Allah. Tapi malahan yang telah ditentukan Allah, itu kito yang basusah hati mancarinyo. Tunggang-tunggik, ka ateh ka bawah, ilia jo mudiak, siang malam ndak tantu ari doh. Kadang-kadang dek mancari razaki, ibu bapak, lah lalai apo yang telah diwajibkan Allah. Dek maambiak kopi, dek basiang lado baparak tiga dia, baparak tomat, ka sawah jo ka ladang sumbayang nan limo lah kadok lalai. Aduh, dek mancari razaki, padohal razaki ko lah ditentukan oleh Allah. Iyo, Bu? Iyo, Ina? Padohal razaki ko lah dikapir Allah ka. Tapi malahan itu nan awak risauan. Iyo, Bu. Ujan hari ni, balakua. Bisuak urang ka kunci 15 urang, baka. Limpiang lah tabuek 300. Yo, kagak. Malam mode ko hari malam kalau susu awak kunci ko. Iyo nak? Limpiang lah tatungkuik. Iyo nak? Ah, nasi lah, gulai lah mulai lo duek. Kironyo dari pagi maka tutuik ujan. Kadang maupek ka tu lah. Ngalah, nak seni Allah je deh. Ari keceknyo Allah nak seni Allah jo. Ah, jadi ibu bapak, tapi suatu yang tak dijamin oleh Allah, ndak tapikia dek awak tu, Bu. Oi, nah. Kalau razaki lah dijamin Allah, itu nan panik awak mamikian. Tapi ado nan indak dijamin Allah, mak, ndak tapikia dek awak tu. A nan indak dijamin oleh Allah, amal ibadah. Di amal ibadah ko ndak ado dijamin oleh Allah doh. Malahan kito ndak mamikian amal ibadah lah. Razaki lah ditentukan Allah, bapikia ndak awak? Amal ibadah ndak ado jamin dari Allah doh, malahan itu ndak tapikia di kito. Tapi ndak ina-ina siko doh urang kampuang ambo. Nah. Ko iyo lo. Ha, berarti sakampuang tu. Ibadah tak ado jaminan. Amal tidak ada jaminan. Saharusnyo iko kito nan bapikia kareh. Baa bapikia karehnyo, Mak? Ndeh, sumbayang ko ndak ado jaminan. Dari Allah amal tak ado. Sumbayang nan paelok amuahnyo lai. Biasonyo sumbayang 2 lah 2.30. Kini pukua 1 nyo lai. Biaso sumbayang asa lah pukua 6, manyalang matoari tinggalam babaso luluak den baru. Ha, nan kini iyolah 3.30 den sumbayang lai. Nan biasonyo magrib kadang-kadang, antahlah ka dibaco. Ha, nan kini ko iyolah. Ha, ko namo lai? Iko lah mamikian amal awak namonyo. Iyo, Bu? Iyo, ina-ina ambo. Samo kito memperbaiki tentang amal ibadaik. Mur. Yang katigo lai. Yang katiga, kato Allah, "Kok iyo angkau lahia ka dunia manyambah ambo patang pagi, siang jo malam, siapa jodohmu?" Ah, jodoh awak lo nantuan tu. Oi, nah. Awak lo nantuan tu. Nan awak pakai kini tu pilihan awak saisuak tu. Sampai kini. Jadi, nan awak pakai kini tu, ina-ina, baiak ina-ina punyo suami, apak-apak punyo istri, yang sadang kito jalani kini, walaupun kadang-kadang ndak basuo nan di ati. Kadang-kadang kan tu, lai dapek nan di ati, tapi ndak bisa bakandak ati. Dapek nan bakandak ati, tapi ndak nan di ati doh. Nan duo macam ko takkan pernah bersatu ko, Ina. Oh, Ina. Dapek nan di ati, tapi ndak bisa bakandak ati doh. Dapek nan kandak ati, tapi ndak nan di ati doh. Ah, cubolah Ina raso nan bagini, pasti ndak akan pernah terjadi duo tu doh. Paling-paling dapek nan di atinyo. Ah, nan di ati, inyo solah. Inyo ndak pampok. Oh, usaho rajin. Tu kan nan di ati awak tu. Ndak usah kandak ati doh. Kok kandak ati awak? Rumah ajo 24 jam. Awak atur. Awak atur, kato awak pangaturan. Nyo rajin ka sawah, awak yang mangatur. Ndak bisa. Mangkonyo dapek nan di ati, ndak dapek bakandak ati. Dapek nan bakandak ati, ndak dapek nan di ati doh. Abanyo, Mamak, supayo awak jan kecewa apo yang telah kito jalani. Pulangan piluru ka sarangnyo, balian pinang ka tampuaknyo, pulangan siriah ka gagangnyo. Takalo roh awak basatu jo tubuah awak, kito lah manantukan jodoh kito. Pilihan awak manga awak kecewa. Iyo, nah. Oh, Kak. Nah, Kak kan manyasa, nah. Di manyasa, nah, den. Pantun. Sajak Uda pulang ka rumah ko, ndak calah jo nan babuek tu. Ha? Alah, manyasa tu. Tibo di Uda nyo manyasa lo. Aden nan labiah manyasa nan di kau. Sajak den pulang ka rumah kau, enak punah nah den. Jadi, baa lai, akhianyo batandiang manyasa lai. Kalau lah batandiang manyasa, mak, suami lah manyesal punyo istri, istri lah manyesal punyo suami, kecewa ati babaliak, mak. Yang pado akhirnyo tidak akan dapat, yaitunyo kebahagiaan lai doh. Alai, bacakak tiok sabanta. Masalah ketek jadi gadang, masalah gadang dipadang-gadangan. Sahinggonyo heboh di ateh rumah bakapanjangan. Kadang-kadang ibu bapak, piriang pacah, piriang malayang, na Uda waang. Alah Uda di pawaangnyo. Ako lakinyo kalau kito manyesal. Ndak buliah kito sesali doh. Jalani sajolah. Kok dapek nan saulak, alhamdulillah. Kok dapek nan mada ka baa juo, kito mandoa ka Allah. Iyo nah. Ambo nyo ina, dek karano ambo buya, nan kecek urang. Oh, ustad, kadang urang curhat ka ambo. Deh, baa caro ko ustad? Baa, Bu? Di suami awak, baa suami? Tangguang jawab ndak ado. Ko pulang mamburansang. Ndak ado nasi, pariuak di gayuang, eh. Ko malamnyo buya, nyo ustad, sanjo lah ka lapau, katekoan dikacaunyo. Onde baka lai. Ah, lai ko. Kadang-kadang urang laki-laki nan curhat ka ambo. Dek ustad, bini ambo, baa bini? Ayo ini ya. Ah, lo nyo apa tu? Menyesal nyo, menyesal. Jadi kalau kito pulangan, kaji ko ka, nan sabanta ko, kito takkan pernah menyesal apo yang sudah kito jalani. Yo, nah. Kok seandai tahu lo, nyo setelah awak lahia ka dunia, awak ndak tahu lai tu, nah. Alah taluncur awak ka dunia, awak ndak tahu lai tu pilihan awak saisuak tu. Ah, kok seandainyo awak lah lahia ka dunia tu, tahu awak. Itu jodoh dona. Ah, mungkin entahlah nyo. Jadi, ibu bapak-bapak, ko tawaran yang ketiga. Siapa jodohmu? Nan jodoh ko kadang-kadang ina ndak lo ciek doh. Ha. Ado lah nyo mintak tigo, gai. Bia padusi, bia laki-laki. Kadang-kadang model urang padusi tu, alah, di ambo anam. Anam. Nah, anam tu suaminyo wajib nikah dinyo tu. Cuman caronyo di Allah bagai macam. Kadang tiok balaki mati ciek. Balaki tu cakap, "Mati lah." Alah tigo laki mati je. Ado tu banyak tajadi model tu. Kadang urang lah cameh tu pulang ka inyo. Ha, kecek urang, "Oi, jan pulang ka inyo lai, mati angkau." Lah baru urang tu nak mati juo balaki je inyo je. Jadi sabananyo apo? Jodoh tu dek banyak diminta, eh. Ha, jalannyo takah tu lah di Allah. Indak ado paralu ina iruk pikuak masalah jodoh urang ko doh. Kadang-kadang ina-ina ka itu. Ha. Patang ko laki, laki lu liak. Laki lu liak kecek. Ha, takah tu lah apak-apak. Apak-apak kadang-kadang mamintak ka Tuhan Allah tigo gai. Ya Allah, limo tigo lah. Ha. Ado nan 10 gai. Ado nan ampek baleh gai. Nabi Sulaiman 1000 minta, bayanglah tu. Nabi Sulaiman 1000, eh. Ya Allah Tuhan, ambo 1000. Yo 1000 bini Nabi Sulaiman tu, ah. Bayangan, Nabi Ibrahim duo, Nabi Ayub tigo, Nabi Muhammad 11. Ha, bayang tu. Jadi, nan pakaro bini banyak ko nak kini juo dah ko. Kan awak kan sakik juo kapalo nyo bini. Ha. Ni lo je lai. Ayangku, ayangku. Kalau urang ayam ambo 14. Ha. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, jadi kito pulang kaji, kaji nan sabanta ko, untuak bagalak je tu, Pak. Tapi kalau kito renungi dan kito resapi, bisa jadi pedoman dek awak. A nan tajadi di kampuang ko, ndak lo heboh awak tu. Caliak lah. Nyo manjalani apo nan nyo mintak ka Tuhan Allah tu mah. Awak kadang mangka lah rabi, muak mancaliak urang. Ha tu. Oto mandaki, angok sasak. Urang mamikua baban, bau nan sakik. Kulik manih sagadang tangkambi sandang, eh. Sakik urang. Padohal urang manyandang kulik manih tu biaso bae nyo. Di pandakian nyo balari jo, di jalan licin salamaik juo. Cuman awak nan mancaliak nan sasak angok. Iyo ndak? Iyo, Bu? Oto sanayang doang. Yo manangek katonyo. Oto tu yo walaupun manangek, naiak katonyo. Walaupun asoknyo itam kaluanyo, tapi nyo lewati. Aratinyo, orang yang manjalani bahtera kahidupan rumah tanggonyo, walaupun wak pandang sacaro kasat mato barek babannyo, namun walaupun barabana barek babannyo, nyo elo balambek-lambek mah. Namun salamaik juo sampai ka tujuan. Anak gadang-gadang juo, sakolah juo, mangaji juo. Caliaklah mamak jo apak urang babini banyak tu, anaknyo taruih je nyo. Yo ndak? Model urang gaek ambo lah contohnyo. Ayanda ambo, anaknyo taruih je nyo. Bara anaknyo? Sambilan. Ambo baradiak kakak kasaluruahan, ado nan saayah, ado nan saayah sainduak, ado nan saibu, sambilan sadonyo. Sambilannyo barjalannyo taruihnyo. Nyo ibaraik aia turun dari gunuang, nyo. Nyo berlahan-lahan turun, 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 turun. Nyo manjalani kahidupannyo masiang-masiang. Ha, jadi, Pak, awak nan kadang-kadang nan sasak angok mancaliak. Padahal, walaupun bara bana bareknyo baban, namun tetap juo bajalan baban tu nyo. Tapi kua je nyo. Ina. Sudah tu nan kaampek. Nan kaampek ditawarkan, kok iyo angkau lahia ka dunia manyambah ambo patang pagi, siang jo malam, bahagia atau sengsara. Ko nan kaampek ko. Ado milih, ya Allah, di ambo bahagia. Bahagia taruih, eh. Sajak mulai balia barakah sampai angok lapeh dari tubuah, mak, bahagia taruih. Walaupun iduiknyo bansaik, tapi nyo ndak pernah sengsara doh. Nan bahagia bukan dek pitih banyak. Nan bahagia bukan di rumah yang bertingkat. Nan bahagia bukan dek bacukuik iduik. Tapi di ma lataknyo kebahagiaan itu? Akolah kito yang marasakan. Kadang urang kecek amak-amak, urang kayo tu bahagia iduiknyo, den tahu lai. Oh, urang baoto 300 otonyo balirik, mak, bahagia ko inyo, den tahu lai. Dibalikin dari itu, amak-amak, walaupun iduiknyo kini ko susah di tangah kampuang, menderitakah dia? Belum tentu lagi. Banyak urang padusi, ibu bapak-bapak, di rumah tingkek batigo, aia mato jatuah badarai. Apo yang tak ada baginyo? Aminyo banyak, otonyo sambuah, rumah batingkek tigo. Tapi kadang kala seorang istri, seorang wanita, tiok sabanta mengalirkan air mata. Walaupun tingga di rumah tingkek tigo, tapi bagai tingga di dalam narako rasonyo. Tapi, ibu bapak-bapak, banyak lo seorang wanita yang tinggal di gubuk tua. Ndak pernah air mato jatuah badarai. Bahagia, batanang-tanang se. Rukun mandamai nyo, ako nan kebahagiaan ko tadi. Iyo, Bu? Tingkek tigo na umah ina, si primbet awak harago 5 juta. Tapi lalok raso di panyamuran, apolah ka gunonyo? Banyak urang padusi bantuak tu mah. Rasa tidur di katua tu. Ha, tu ah. Lah di ateh spring bed mangko tak lalok. Di ateh keramik dah balapiak, bagaguah lalok, eh. Wah, kebahagiaan itu ibu bapak. Memang ndak bisa diukur dengan uang. Ya, Bu? Ketika orang ko mamilih bahagia, nyo bahagia taruih nyo. Dan ketika orang tu mamilih sansara, di ambo sansaro lah tu nan lah, sansaro taruih nyo. Sansaro taruih. Banyak nan pitih sansaro. Taruih nan umah sansaro juo. Sampai angok lapeh tubuah mak ndak baranjak daripado sansaro. Akolah pilihan. Antara bahagia dan sansara, itulah pilihan kito, takalo roh ditiupkan ka batang tubuah kito. Sudah tu, ko manjawab, ambo lahia ka dunia maikuik suruah mantian tagah. Ado lo yang manjawab, "Ya Allah, ya Rahman, setelah Engkau persatukan nyawa ambo jo tubuah ambo, ya Allah, ambo lahia ka dunia, ambo ka maikuik suruah mantian tagah, ndak talok di ambo doh. Sumbayang ambo ndak talok, puaso paruik ambo lapa. Ndak talok di ambo mangagungkan Engkau, ya Allah, maikuik suruah mantian tagah. Ambo lahia ka dunia hanya sekedar lahir. Lah lahia ambo ka dunia, lah nampak matoari di ambo, lah nampak alam yang nyato, alah di ambo tu." Nan kato Allah, "Iyo bana tu?" "Iyo." Kalau memang takah tu kandak awak saisuak, nan urang ko dilahiakan ka dunia, ndak ado tawaran ampek tadi dah. Umur tidak ada tawaran, razaki tidak ada tawaran, jodoh tidak ada tawaran, bahagia sengsara tidak ada tawaran. Umur paliang tinggi Allah agiah 15 tahun. Mati lai. Ha, tu banyaknyo urang mati-mati ketek. Kadang dalam kandungan lah maningga. Oak, mati. 3 bulan, mati. 4 bulan sarang cadiak-cadiak. Buah hati badan jantuang mak lah diambiak oleh Allah. Pokoknyo, sabalun nyo mambuek doso, inyo lah diambiak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kito nan umua lewat daripado 15 tahun kini, kito bajanji jo Allah maikuik suruah mantian tagah. Tolong kito tepati janji kito jo Allah. Ko sadonyo awak dalam musajik kini ko, umur kito lah lewat daripado 15 tahun. Barati awak bajanji jo Allah, ka lahia dunia ko, maikuik suruah mantian tagah. Tolong tepati janji kito. Umua awak lah diagiah, razaki yang awak tentu lah mulai kito nikmati. Kini a lai, janji jo Allah kito tepati. Aduh, sumbayang limo kali samalam, puaso bulan Ramadan, bazakaik awak, naiak haji awak kalau mampu. Akolah janji kito dengan Allah. Yo nah. Sudah tu, setelah ibu bapak lah ditiupkan roh ka organ tubuah awak, di dalam kandungan seorang ibu mak, 9 bulan lamonyo. Balenong taruih wak dalam rahim tu. Aduh. Balenong mancari pintu ka kalua. Kadang-kadang ado namonyo lahia sonsang, kaki dulu taluncuanyo. Kadang-kadang lahia lai kapalo, ado nan ikua dulu nan kalua mak, lipek pandan sama dengannyo. Bagai macam lo. Manusia ko dalam rahim seorang ibu, dalam kandungan. 9 bulan 10 hari, itu taluncua ka dunia ko. Nah, di dalam kandungan ibu, modekolah seorang bayi dalam kandungan. Takah ko mak. Oi nah. Oi. Takah ko ah. Baa mangko takah ko tangan awak dalam kandungan seorang ibu? Mamacik arek janji jo Allah. Janji jo Allah mah, ndak lapeh-lapeh, wak takah ko mamacik dalam paruik ah. Dan katiko awak taluncua ka dunia, wah, ngeak tabik pakiak datang, Mak, taganggang tangan mode ko. Ah, mukasuiknyo, Mak, ganggaman janji jo Allah nan lah lupo. Ah, mangkonyo diingatkan kembali, anak nan urang lahia tu, oh, Ina, Ina. Lahia anak awak, bia padusi, bia laki-laki. Kalau laki-laki, kalau padusi, samo. Diazankan talingo suok, dikamaikkan talingo kida. Ndak ado basuo di muko kaji ka sakuduang je dah. Ado urang mangecekan, kalau laki-laki diabangan, padusi dikamaikkan. Ndak ado kaji suo di ambo dah. Nan basuo di ambo kaji, nan salamo ko mangaji, bianyo laki-laki, bianyo padusi, azan talingo suok, kamaik talingo kida. Artinyo apo nan sabananyo? Hidup manusia ko, hanyo sabantanyo. Bara sabantanyo? Dari azan ka ikamaik. Lah sudah diazanan, lah sudah dikamaikan, dibisiakan ka talingo bayi tu tadi suatu doa, Mak. A doanyo, "U'izuha wa zuriyataha minasy syaithanir rajim." Tigo kali baturuik-turuik doa tu. Wakatunyo lahia tu sudah azan, lah sudah azan, sudah kamaik, lah dibaco doanyo, lansuang tigo kali doa dibaco, "U'izuha wa zuriyataha minasy syaithanir rajim." Ambo caliak panyuruhan doa tu, Ina, Ina. Siapa orang yang membacakan doa itu ke telinga anaknya, wakatunyo lahia ka dunia ko, yaitunyo doa u'izuha wa zuriyataha minasy syaithanir rajim, tigo kali baturuik-turuiknyo baco, mangko taindalah anak ko daripado perzinaan lakiknyo mati. Ko paralu doa ko. Diindakkan tatampua dek anak awak ko zina, lakiknyo mati lah. Kini bara banyaknyo mamak jo apak-apak. Pandang jauah dilayangan, pandang dakek ditukiakkan, lah banyak bana tajadinyo. Bahkan satu bulan yang lewat, ambo ceramah di Tabek Patah, yang kebetulan dihadiri oleh Bapak Bupati, jo wakil dan anggota dewan. Di Kabupaten Tanah Datar, bara banyaknyo seorang perempuan yang duduak di SMP, yang duduak di SMA, inyo lah hamil. Patang dalam data sekitar 188 urang untuk Tanah Datar. Di SMP baru lah hamil. Di SMA baru lah hamil. Umua 18 ka bawah. Iyo, apo? Di sikolah paralunyo kajian. Di saat cucu lahia nanti, ina-ina ambo, apak-apak ambo, kok awak ndak mungkin ka baranak lai. Ina-ina lah gaek, kadang laki ndak ado, baa lo ka baranak. Angku, dek ndak tahu nan alah-alah tu, kan. Nan biaso tradisi laku, baru nyo nan kusabuik sabanta ko nyo. Ha. Kalau di nan laki-laki, abang. Di nan parampuan, kamaik, itu nyo urang tuo-tuo tu. Ini kini kito kaji nan kito aman. Iyo, kan. Ke depannyo lai, yang sudah berlalu, biarlah berlalu. Sudah ko, ko ado jo cucu nan lahia ka minantu nan ina ambo. Lahianyo. Bia laki-laki, bia padusi, abang talingo suok, kamaik talingo kida. Lansuang dibaco doa tadi tigo kali. U'izuha wa zuriyataha minasy syaithanir rajim. Kana gunonyo mampaga atau mambentengi anak awak ko, supayo jan tatampuah zinanyo dakek mati. Singkek doanyo nak. U'izuha wa zuriyataha minasy syaithanir rajim. Singkeknyo tu. Aku adonyo ka baranak sudah ko lai. Cucu. Ha, cucu lai. Abangannyo, kameannyo. Kadang-kadang awak dapek laki, baa ka mangameannyo, Pak. Awak ndak pandai ka abang tu. Abang ndak pandai. Alah. Kamaik ndak pandai, abang ndak pandai, sumbayang baa lah kiro-kiro tu. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, ikolah dek karano pegangan lapeh, ganggamnyo model ko, kambang jari anak bayi ko, Mak. Nyo lupo jo janji, akhirnyo diingatkan kambali ka talingonyo. Itu nan sabana rasionyo. Di nan abang jo kamaik tu mambaco doa ko, mangingatkan kambali ka inyo janjian jo Allah tu, ha. Iyo, Bu? Kaum muslimin dan kaum muslimat, tanpa ambo sadari, lah 50 minik mangaji. Ikolah di lua target yang kito tentukan. Kito kalau zikir, caramah tu hanyo 30 minik. Tapi kini lah 50 minik, terlalu lama. Panjang kaji lai ko. Jadi nan hijrah ko, Mak, ko dari alam arwah ka alam rahim. Dari alam rahim, kito hijrah ka dunia. Roh dulunyo disatukan di tubuah dalam paruik. Sampai ka dunia, Mak, masih bersatu nyawo jo tubuah awak. Yang salasai kito hijrah, Mak, di dunia, Allah pisahkan lo baliak tubuah jo nyawo awak. Bu. Dulu roh cienyo, diciean dalam paruik induak. Ko nyo kini ko, ha. Sampai taluncua ka dunia. Ah, sudah ko Allah pisahkan pulo ko ina-ina nan tubuah awak ko jo roh awak. Mati namo e. Ah, setelah itu, bah, setelah nyo pisahkan tubuah jo roh, roh jo tubuah, sudah tu nyo satuan lo baliak. Satu buat salama-lamanyo lai. Di ma tu? Ketiko kito lah masuak ka alam barzah, alam kubur, Allah satukan kembali batang tubuah awak jo nyawo awak. Itu takkan pernah berpisah-pisah lai tu. Salamo-lamonyo, abadan, abadan mukhalidan. Indak akan pernah Allah pisahkan lagi antaro nyawo jo tubuah awak ko. Salamo-lamonyo akan tetap bersatu. Kok tipak kito masuak narako, iyolah diazab kito narako buek salamo-lamonyo. Kok tipak kito masuak sarugo, Mak, yo bahagialah kito salamo-lamonyo. Sanang awak salamo-lamonyo. Akolah parjalanan hijrah awak. Mudah-mudahan hijrah kito ko, hijrah yang diredai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Pado malam kini, pangajian yang dapek ambo sampaikan hanyo sakian. Kok ado nan tasingguang bakeh ka naiak, talantuang bakeh ka turun, ndak manapekkan suatu pado tampeknyo, dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo mohon maaf. Baa di kito samo lagi maaf, bara? Lai, alhamdulillah, akhir kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala